Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Muhammad Yusuf Faisal dengan NRP 194010030 akan mempresentasikan hasil diskusi kelompok kami, yaitu tentang event oleh Bapak Dr. Yudi Kuswarojati SE MPA dalam manajemen komunikasi pemasaran. Yang pertama yaitu ada latar belakang. Sebuah perusahaan dewasa ini sangat membutuhkan promosi dalam menjual produk-produknya dan menjadikan promosi sebagai sarana untuk mengenalkan produknya ke masyarakat umum. Promosi adalah suatu usaha untuk meningkatkan penjualan dengan memberikan informasi mengenai produk yang tersedia dan berkomunikasi dengan pelanggan agar dapat menyampaikan pesan produsen tentang produk yang ditawarkan guna meningkatkan penjualan pada setiap perusahaan. Salah satu cara penggunaan strategi promosi adalah melalui media event. Event atau juga disebut sebagai event marketing adalah bagian dari beberapa elemen utama dari komunikasi pemasaran. Pengertian event marketing adalah cara pemasaran yang paling efektif untuk mendekatkan produk kepada pasar. Event marketing adalah bentuk kegiatan pemasaran yang berfokus pada pengalaman langsung pelanggan terhadap brand, layanan, maupun produk. Terus ada tujuan dari event ini, yaitu melalui event yang dilakukan adalah untuk reminder atau meningkatkan konsumen agar selalu loyal terhadap produk yang ditawarkan, sehingga konsumen tersebut selalu menggunakan produk tersebut secara berulang-ulang, yang pada akhirnya akan menimbulkan loyalitas konsumen terhadap produk tersebut, dan bahkan nantinya bisa disebut menjadi pelanggan. Terus ada tipe-tipe event. Yang pertama yaitu ada webinar. Event marketing ini digelar secara online sesuai namanya webinars. Maka ini adalah seminar, talk show, atau diskusi online yang pesertanya cukup duduk di depan laptop atau gadget lainnya. Selama kamu terkoneksi dengan internet, maka kamu atau kita bisa berpartisipasi dalam event marketing ini. Dari sisi brand, webinars ini sangat efektif menjangkau target yang terkendala oleh jarak. Webinars bisa dilakukan melalui Google Hangout, Facebook Live, Instagram Live, atau Zoom seperti sekarang ini. Yang kedua ada konferensi. Mayoritas orang pasti mengaitkan event marketing ini dengan tujuan pendidikan. Memang event konferensi identik untuk diskusi isu tertentu atau menghadirkan pembicara-pembicara profesional. Tujuan diadakannya konferensi ini adalah mengumpulkan orang-orang dengan tujuan sama untuk goal yang sangat spesifik. Misalnya bagaimana mengurangi pencemaran lingkungan, hal apa yang perlu dilakukan terhadap kekerasan wanita dan anak, dan sebagainya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.